Raan Makuei. Ba jai rin lueel la. Däŋ Makuei adït arëët. Nɔŋ na nyuny, nɔŋ na nyuny cï ŋö lɔc ënë. Jal rin lueel, raan thɔn. Rin ciɛ̈n ë cɔl Alir Akuany Makuei. Mɔ̈r ciɛ̈n ë cɔl Matiɛɛr. Kɔɔr miɔɔr bï thɔn a tïŋ këde. Ai. Yïn cï bï piŋ. Bär yuai thɔn, loi kë pot. Kɔc bï la daai, ke tueŋdiɛ̈ ë mɔ̈th, can ë mɔ̈th. Ai, cït kënë, ë kë cɔl kë la tïŋ, ka cï piɛth bï ya miɔɔc yic, ka ye kɔc kɔ̈k miɔɔc piɔ̈ɔ̈th. Ai, nɔŋ ka ye kɔc la miɔɔc piɔ̈ɔ̈th, na cï raan wɛ̈ɛ̈t wën, ku wɛ̈ɛ̈t la raan dɛ̈, ku wën ka ye ke la geer bï, nɔŋ ka ye kɔc kɔ̈k la riɔ̈k piɔ̈ɔ̈th. Warɛc ke ka ka ke miɛt. Yïn raan tënou? An muɔny Gɔl. Ku ye wun ŋa yen kë tɔ̈ yïn thïn? Yen ye wun ŋa kë tɔ̈ yïn thïn? An tɔ̈ Parɛu. Tɔ̈ Parɛu. Tɔ̈ paan Aliau. Aliau, Parɛu. Ku nɔŋ yen bɛ̈ny wut yen, yen ye ŋa? Cɔl Thɔn. Thɔn Aciëŋ. Anɔŋ Manyaŋ dït dun ku ye Makuei. Ye thɔn ë dhith en apiɛth ba lɛ̈k kɔc. Thɔn ë dhith en, thɔn kɔ̈k Alibiɔ̈ɔ̈r. Thɔn ë ɣɔc, thɔn ë Madït. En ke dhith en. Ai, thɔn ë ɣɔc. Na ɣɛn ku jäl bɛ tääu piɔ̈u, ke cɔl thɔn ɣɔc. Ë kɔc tɛ̈, në kë ye dhith. Ku jäl bɛ thäl, jakï kɔɔr piɔ̈ndiɛ̈, jäl wa piɔ̈u ku jɔl Nhialic jɔl la tiɛŋ ke thɔn. Thɔn ke kaar nɔŋë, ke yen ka cï bï miɔ̈c ɛn. Mane, ke kë cɔl thɔn ke kɔc tɛ̈ ka cak bï miɔ̈c. Ee yen, yïn raan bï la daai ë video kënë. Anɔŋ video ca tïŋ Facebook. Ke video, ë video tök ë cath arëtic. Yen Makuei. Atɔ̈ ke rueth ca, ala lai. Liu liu ke rok ke thöl ei. Thɔn kënë, yen ke dhith en Manyaŋ kënë. Të cïn ë tïŋ anɔŋ piɔ̈u en, ka ba bɛ̈n yök, wu raan ë cɔl Thɔn Aciëŋ. Yen ka bïn e yök thïn. Ku anɔŋ mony dït atɔ̈ tënë, abï rin lueel yadä, bï rin ken, cïn ke cä ku arɛc ke abï ke lueel. Yen cän ke cɔl Madhil Waat, Waat Makuac. Tɔŋ pa buɔr kɔc Waat. Guɔl yɛn. Min kaman, an ke raan cɔl Amat Baai. An Baai Matic. An kɛc Löth Kerou, an cɔl Löth Kerou. Ka cän Baai Matic pan Buɔɔr ëbɛ̈n ku Aliap kedhie kulu. Aye ke jam Matic ë wën nyan Buɔɔr. Matic kedhie. Wën nyan kënë Makër, ŋɔt Col Adöl. Wën wɛi Makër Col. Man guɔ jam bɛ̈n jɔ Makër jɔ ɣɔc miɔɔr. Jɔ dït ë tör arëët. Bɛ̈n ba jam Matic pan Aliap ku Buɔɔr ëbɛ̈n, an ja cɔl Amat Baai. Ku nɔŋ warɛc kun, nɔŋ warɛc nyic ke yïn arëët. Ka ye wek ka ja nyic, ka yen ka ja cɔl Aluaŋ Wɔ. Baai ëbɛ̈n Buɔɔr ku Aliap ëbɛ̈n. Ɛn ka Aluaŋ Wɔ, ku ɛn ka Amat Baai. Wek kɔc daai ke Aluaŋ Ɣɔŋ të dïït, ë guɔ nyic ɣɛn koor, ku nyiɛɛu ɣɔn ke mɔc atër. Yen ke ja bɛ̈n nyic wun man ye mɔc Aliap. Ë pan nɛ̈da. Man ë pan nɛ̈da, ë ka tɔ̈ ɛn thïn. Cïn ka cän luaŋdiɛ̈ looi thïn, ka tɔ̈ mïth cï thïn, aye cï min a gär thukul, cï min duön gär wek. Pan Buɔɔr. Pan Buɔɔr. Ee kë piɛth arëët. Ke yï Aluaŋ Ɣɔŋ ye lueel tënë, aye lueel lɛ go a pan Boor ku pan Aliau, wa cïŋ ëtök. Wa tɔ̈ wa cï röt liääp, yen ke tɔ̈ pandiɛ̈, yen ka tɔ̈ yen pan Boor man thiinë. Ku ɣöŋ thiin tëë Boor cï döŋ wäär cï Nuɛɛr cï waan, ë bɛ̈n pan Aliau, ka nyuäth ënë. Ku atɔ̈ ke mïth akɛc kuɔ ayadäŋ. Ayen. Cän ba jam Matic ë Löth ciëk ke wut ë ja jɔt keek. Ɛn cɔl Amat Baai. Shukran, yïn cuk leec arëët të luaŋ ɣoŋ. Raan ë Makuei anɔŋ kë thiin tëdun ba lueel, kë jɔ lueel aguɔ thon cï we tiɛt ago ke la tïŋ thon tɔ̈ wutiɛn, ë wun cïn thon lɔc arëët yic. Ee yen, acïn kë dït ba bɛ lueel. Ë mɔ̈th yen nɔŋ kɔc la daai ë internet. Ë raan nɔŋ kë ye lëu luɔi, yen ke ya mɔ̈th tëden tɔ̈ thïn. Acan kɔc nɔŋ kë ye ŋɛ lëu luɔi cï man raan cï galam lëu. Nɔŋ raan cï kuanden kur nɔm, raan aya leec, raan cï cieŋ luɔi. Nɔŋ raan lëu naŋ kë luui ke cɔl pan Bor, raan aya leec. Lon ë wɔ piɔ̈ɔ̈th, yen ka nɔŋ en kë piɛth lëu buk luɔi baai cä rin ka ye ke luɔi. Na tɔ̈ bara, yïn ya muɔ̈ɔ̈th, ku rin kek ka ye ke luɔi. Rin ke kuat, ku rin ke ke cɔl panduɔ̈n. Na cak këdä looi ke kënë la tïn ë kuatic, ke cïn kë piɛth looi. Ë ke la tïn ë kuatic. Ama raan cï woi cï kërac looi në kuatic, ë la dhiëc kë la tï adä në kuatic, raan ë woi kërac cï bɛ̈i kuatic. So, raan ëbɛ̈n nhiar ke cɔl këpiɛth, këpiɛth yen ke cɔl piny nɔm nhiaar. Ku yen ke lɔ kënë cieŋ yïn Nhialic kɔɔr të nɔŋ kɔc cï ke jäl can piny. So, we ya ke leec, kënë kë cït ke lëu luɔi bï ya looi. Ai, bï ya looi, aku ya tïc. Kë cï ca looi, ë bï dhiëc ke thiëëc. Ee yen shukran, dhaman alɔk lɔ adë. Ee kar wa guɔ tem, aguɔ kɔk bal adɔm akɔl acol. Wäär cï Makër Aɣɔc miɔɔr, Makër Col Adol go miɔɔr ja ɣɔc ɛn. Guɔ ja luɛl la, wek kɔc ë mïth ta thukul yic wedhie wedhie, duɔkɔ kɔn pen galam abï tuɔl ala. Cak ke aɣɛɛc abac. Wek kɔc ë mïth ta thukul yic ake ca liap. Duɔkɔ kɔn pen galam abï tuɔl ala. Cak ke ja ɣɛɛc ke. Cɔk amin tɛ̈n ke ɣaac galam ku karɛth galam abï tuɔl ala. Cak ke aɣɛɛc abac. Ca thukul col në Nɛrbil, bɛ̈ny ë Aɣɔc muɔr ë lor duɔ̈ɔ̈k piŋ aliap. Thukul col në Nɛrbil, Makër Aɣɔc muɔr ë lor duɔ̈ɔ̈k piŋ pan Buɔɔr. Thukul col në Nɛrbil, Kër Aɣɔc muɔr ë lor duɔ̈ɔ̈k piŋ aliap. Amin ë muɔ̈rden kɛn aja cɔl amat baai, cän loth ja bï kɔɔr kër muɔr ë ke loth, ku muɔr ë ke loth, ku jän diɛt cak. Ya jama, a jɔ ka yï dhït të cï kaŋ a ɣet gali, Makër Col në nɛ̈r ka cie riɔ̈ɔ̈c cɔk kaŋ gal. Cɔn ye ɣɔc ɣɔn malion buɔt, Makër Col në nɛ̈r ka cie riɔ̈ɔ̈c cɔk kaŋ gal. A cɔn ye ɣɔc ɣɔn woŋ thiäär, ɣɔc bɛ̈ny Col në nɛ̈r ka cie riɔ̈ɔ̈c cɔk kaŋ gal. O jama muk bï loth tiaam, Makër Col në nɛ̈r ka cie riɔ̈ɔ̈c cɔk kaŋ gal. Ɣɔn cïn aja ɣɔc muɔr guɔ ja yum puɔ̈u wediɛnë, ku ke wënë, Makër ka ca, Makër ka ca, ka cï Col wun tääu thukul yic. Ke kɛn jama wek kɔc kedhie yak mïth tääu thukul yic cï man Col Adol. Ke kɛn ja jama thukul Col në nɛ̈r ɣɔn cïn wënde tääu, yen kën kë ca ja thip ë kööl cïn Aɣɔc muɔr. Thukul Col në Nɛrbil, bɛ̈ny ë Aɣɔc muɔr ë lor duɔ̈ɔ̈k piŋ aliap. Thukul Col në Nɛrbil, Makër Aɣɔc muɔr ë lor duɔ̈ɔ̈k piŋ aliap. Ku din yen aja cɔl.